Entregá nos retiro awe, manera bo sa sa awor aki i gobernador a aseptá e karta. Awor aki nan ta bai formis'é den un landsbesluit. Anto nos ta habri tur kaminda i duna espasio pa nos estado di derecho funshoná. Den e kaso aki OM ta bai hasi un manera ta bisa strafrechtelijk onderzoek i e ta bai wak den e kaso aki komo sospechoso, analisá e kaso i wak si a en bèrdat a kometé un infrakshon si òf nò. Nos ta kere tur lokual nos a hasi, nos a hasié ku konsenshi limpi, nos a hasié na bienestar di desaroyo i progreso di Kòrsou. Nos no a hasi nada pa enrikesé nos mes. Mi ta kere tur esnan ku por analisá i purba krea un kousal verband den un hisamentu di tarifa te p'e pone bo akshonnan subi di balor ta hopi hopi kreativo i leu buska. Komo tal nos ta ban sinta trankil, laga e investigashonnan tuma lugá. Nos no ta minister mas, pero nos ta keda un persona si humanista ku energia i boluntat pa duna un kontribushon na progreso di e pais i den e funshon komo Steven Martina nos ta disponibel pa duna aporte na nos parlamentarionan, na nos ministernan, na nos departamentonan, na nos kompanianan di gobièrnu. Nos t'ei i nos ta sigui traha pa pone kos kana na Kòrsou.